Allah Ta'ala na mahaki matik maguluwang laba kalame majita sumna panbiri tasengnamak miyoibasinggidamakta achumba lambi lamjingnanaba punamakdagi ihan-hanba oina sakhiba yumdi barkat leiraba makagi manungda leiriba yum asini masida aphongba khudam pandam kayani hairiba khudamsingsigi manungda makame Ibrahimsu amani Surah Al-Imran ayat number 33 Allahgi matik magul leiraba yum asi matam kayagi mamangdagi mapugi haibadi mapuda changjaraba manaisingi ebada tawpham ama oina sebirame matam amada mafam asigi khudam ama phawba lemhaudana mangkhirami adubo Allahgi hukumdagi Hazrat Ibrahim alayhi salam amsung masanupa Hazrat Ismail alayhi salam mapa macha anina Allahgi matik magul wang laba yum asibu nauhawna sagatnami Hazrat Ibrahim alayhi salam na khana kabagi faklang chankhatpada wafam ase tatan hairami o Allah aithoi khidamat asibu kabul tawbiyu singnaba leitana nahaki yamna tabiba khangbiba mapuni matik magul wang laba Allahgi asanba nabising adugi aningbo wakhal asikhak oiramni madudi Allah Ta'ala na sanbiba amasung yabiba mahangna saba amasung mahangna sabagi matik magun haisingba adu nate Allah Ta'ala na bibire ibo hukum mahakidamak honajaribase karida soikhidagi karida mangkhidagi natraga karamba niyat wakhalo langkhidagi haiba potlase yamna senjarami maramdi makhoi mapuge sengba banda oiramni amasung mapuda mapung phana changjakhraba kathokchakhraba oiramni aduna mapu maha kaktana penbiba haibado makhoigi pandam oiramni aduna makhoigi lup nonbagi changjabagi haijabagi thak adu onthokna wanglamni aduga chawra khidamat asiga loinna Allahgi mangda pichanlon saba utpa ngamlibani barkat leiraba yumase loisanbada Hazrat Ibrahim alayhi salam na Allahgi hukumdagi masigi ziyarat ki damak Allahgi banda bandi punamak po kauramni Allah Ta'ala na hairiba khonjen asibu thawai panba punamakki thamodi yohallamni madugi matungda kanagumba maraiba tambikhiba singna kaurakliba khonjen asigi paukhum lape khaina pikhi sahi khudingi arapa amadi anakpa mahum kayadagi haj tawba laklamni aduba awabadi mapugi manai oibagi mahoksa hantharakpa amasung masagi apamba aningbana wangkhalakpaga loinana Kaaba Sharifki manungda Allahgi yum asigi manungda murti sohumga humfu leiribase malenggi tongan mafamsingda murti puja tawriba adugi khudam bandam adumakni madudi makhoigi pe haibati nafsani makhoigi passion makhoigi nungda leiriba apambado puthoktuna murti oina linglaga madubu latlaga iratlaga mohoina penjaba tanbagi pambai amakhak oikhibani aduna makhoigi culture da nata masitin sinduna lakhi amasung makoina bhapna sagatpa maigi isinggi nungshitki lairemba kaya sing aduna punchillaga chahumgu humfu surami amai thangda chumbana phawlaklabada makam mukarama islamgi khudum tarakhi amasung Ibrahim alayhi salam bu nungsijaraba tunginba singna Ibrahim alayhi salam gi chana pathap singbu na hongna namuk hengkal halakhi maung asumna Allahgi Rasul sallallahu alaihi wasallam amasung mahakal loinaba sahaba singna hajgi farizabo pangthokhi Din Islamgi yumbi singgi manungda maru oiba yumbi amani masi din Islam amasung Allah bu nungsijaba singbu khudam oina utpa ibadat makhal amani loinna Muslim singgi amata ngairaba saktam amani masig matik magungi sangdi mafam asidagi khangba ngamgani madudi kanagumba pangal thauna leiraba amadi lambi asigi khongchatkidamakta lanthum leiraba sing mapunsigi manungda amuktang hajjatpa faraz oi Allah Ta'ala haibiri Allah kakidamak mebasingna yum asigi ziyarat tawba farzni hazgi wahanda oksumnatagi akaknaba mafam singi ziyarat tawba kaknate tabak sing asigi marumda kathokpa nungsiba amasung asengba wakhalol asinsingba kawba ngamlaroidaba thawdok kaya lotni thangai sinamak masig matik magul wanglaba amalase Allah Ta'ala na mahaki nungsijaraba Nabi Hazrat Ibrahim alayhi salam na kathok lamba adugo ningsingnaba thambiramkhibani Hazrat Ibrahim, Hazrat Ismail, amasung Hazrat Hajira, hairiba matik magun wanglaba miyoising asigi parman leitraba angakpa thawdoksingi wari Allah Ta'ala na Hazrat Ibrahim Khalilullah alayhi salamgi ahal oiraba punsi haibadi punsina mamai tarakpada machanupa ama phanghanbiki mahaki maming Ismail kauramni haibasi punamakna khangnaraba wafamni amasung matam kayagi matungda mathan khakta pokpa machanupa
amadi mahaki mamabu khunda leitadraba nungai nungdum khakna thallaba mafamduda pubirakhi hairiba Allahgi hukum asibu inanaba hotnabada Hazrat Ibrahim alayhi salam amasung mahaki loinabi Hazrat Hajira na awahaba thawpham kayada sabar tawkhi amadi khongpham chekhi aduga makhal kayagi achaw parikha kaya lawkhi parikha sing adugi manungda khwai chauriba parikha atab singna tujungba pokkadaba parikha amadi matam kayagi matungda yamna tangna phangjakhiba amtang ngairaba nungsijaraba machanupa Hazrat Ismail alayhi salam na mapung marei khara phagalaklaba mama mapagi thaudaro oiba ngamlaklabada mahakpo Allah ki lambida qurbani tawnabagi tamakta hukum pibirakhiba aduni maduda Allah gi maropa Hazrat Ibrahim alayhi salam amsung Hazrat haibe illaba machanupa kudakta Allah gi hukum pangthoknaba thorang tawkhi Allah Ta'ala na mapa masa ani gi shawrba qurbani asibu uraga penbikhi amasung awangba thakta yabiba tawbikhi amasung mapa masa ani gi praman leitraba Allah gi tamakta kathok pangambagi shaktibu pangalbu nungsibabu Allah na penbiraduna Ismail gi mapunchibu sangna bebiramni Hajgi manasik sing asina aikhoi busu matik magul wang lawa Hazrat sing asige tungina naba tawat bibiri baton bibiri loinana matik magul wang lawa Hazrat sing asige Zariyadagi haiba inba ama ohinbiyo haibagi pandamni amasung matik magul wang laba mafam sing asida yauraga isagi khudong saba hingjanabagi lambi oiri Safa Marwagi tawafna hairibo wafam asi wasak sakhi Bibi Hajira na laitafam khangdana ising thiba Safa Marwagi sing anigi marakta chelammi Allah Ta'ala gi kudrattagi jamjamgi ifut dunia masa pomba uhanbiri masigi matangda ayat asi thabirakhi madudi Safa Marwa Allah gi khudam pandam singge manungda khudam amani maram asina kanagumbana hajj amasung umra tawrabadi mafam ani asigi tawaf su tawfam thoi yengbi sura bakra gi ayat number chamaga yankhai pan Hajj mapung pharaba ibadat amani amasung gunah kok thokhananaba kokpinanaba maram amani maram asina Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam na habirami kanagumbana subna tangi Allah yabinabagi tamakta hajj tawrabadi mahaki gunah maung asumna kokkani parman abada hujikta pokliba angangumna Bukhari Sharif maram asina Muslim punamaki thamoida hajj satningbagi apama maisak yamna wangna chakhatli lambi ki sathok chasinda awaba kaya mayuknanabagi mathau tari loinana hajgi manasik singbu pathokpadasu angakpa phangna awaba khangbugi mathau tari amasung isagi aningba apama punamak kathoklaga Allahgi apamba aningbada pungning chingsalli loinana masagi lanthum kathoklaga Baitullahgi maikeida khongsali amasung mikat yaurakpada talbiya labbaik Allahumma labbaik haina konjel wangna lauri amasung sara haram sarepi yauraga China phanglaw misak amagumna tawaf tawa hauri Safa Marwagi singda chelaga Hazrat Hajiragi kathok lamba thodok singmu ningsinglaga thamoibu nauthahli Hajari Aswad pu hanjil chupli Mina Arafat Muzdalifa gi lamdangda Allah nungsibinaba mitki piranga loinana Allah gi nungsimieng phanglaga mayumda hannanabagi thorang tawjari Ihram setlabagi matungda haji sing kanagum amadasu fataba wang mangamdre amsung fataba mieng su thamba yadre aduga mi amagi tahawba pot su khunba yadre hajna mioibabu halal mal kamai tambi aduga mase tayangpan punamakta amata oibagi shaktamni maramda dunyagi maikai mari maktagi lakli muslim sing pijol amakhakta khandan nasal kayagi lepa kayadagi lagi mioi sing mapam amakhakta da pullaga khenaba amata leitana khonjel amakhakta talwiya labbaik Allahumma labbaik haina hana lauri maram asidagini hajna sunatagi tawhid kidamak pi aduga haji singna dunyada tangjaba thadoi matam leiba khibekta masagi thawai hakchang achumba kaktagidamak kathoi Allah kakidamak hingba tambi maramalamada mapung pharaba hajgi ibadat singda atopa ibadat singi ruh yauri maram asina khongsat asigi pangal leiba amadi mal tawrat leiba singna mapunsida amukta tangai fadana amukta oirabasu tangai fadana haram sharif amasung Allah gi habib ki rozada hajir pigadabani kanagumma mana haibi yai hajse yamna kanba thabakni awaba thabakni adobu kanagumma na hai
ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯇꯥꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯀꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯂꯥꯝꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯖꯔꯥꯠꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯄꯩꯒꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯅ ꯂꯨꯞꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯆꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯈꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯄꯦꯟꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯍꯖꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯤꯟ ꯁꯨꯃ ꯑꯥꯃꯤꯟ